Ndikulandireni ku program ya lelo ya Gwere tabwera kuti tizazukutenkhani zosiyana muja mmene timachitira nthawi zonse kungolankhula chilungamo cha nkhani poyenera kufotokoza kuti izi kukhala bwanji koma makamaka titapanga kafukufuku oyenerera odziwa chenicheni chimene chikuchitika pa nkhani imene yosatenga mbali koma kulankhula chilungamo chokha timathokoza kuyamika kumwemwetera kuti makhala pamenepo kuitsatira program imene ya Gwere komanso maprogramu ena osiyana pano pa Mibawa Television. Ine ndi Selina Dumbula mundilole ndolandire bambo Steve Konobanda amene amatizukutira nkhani mwa nthawi zonse pano pakanema otsogola kuti lero atifotokozere kuti nkhani zimene tabwera nazo zikuyenda motani. Muli bwanji Banda? Tili bwino. Takulandirani? Zomwe mbiri. Zikumbuka basi. Tiyamike Mulungu. Tiyamike timuthokoze kuti tili moyo timanena choyambirira. Ni mphatso ya moyo. Zonsezi tikuona chifukwa cha moyo. Akuba osewa andalewa timaona kamba ka moyo mabodza osewa amatuza chifukwa ali moyo ndithu chabwino mubezolengeza ayi zinkhani ndimazozodi ndawulole nkhani zanu zambiri alero lero upanikizana chabwino ndimafuna tiyambe chonchi Banda mwina tiunikiranepo tichotsana umbuli pa nkhaniyi kodi nchifukwa chani andale misonkhano yawo sapangira malo ngati ku area 10 sinamveko ku area 43 sinamveko ku area 47 sinamveko amina simadzitsata mutandiuze ndinu kunyamba adwe sinamveko bwino kuti chapatipati ku BCA komanso kunamiwa kulibe maground abwino ayi koma ku desert ground kubangwe kwa chisapo maground ndo akulu bwino mwina mulibe mwa kukawale pa masintha ndeno likukumwe kumeneko munabaka kafufukwa bwino kulibe wandale dziko lino adapanga posonkhano kuna miwawa kumbe ground kapena kweli atene ayi komano anthu akumene kuja muganiza kuti angakauze kuti njutani apa tukupaseni t-shirt ndi mazi ndi 2000 kwacha kuti amadziwa kuti mabodza awowo sangakauze anthu akumene kungozindikira ngophunzira akudziwa sangakaonerere kodi ena amakaonereredwa lole si yonyamula singapite kweli atede ukanyamula anthu lole singapite kuna miwawa ukanyamula anthu atopita ku chipande chilichonse sokalo chipande chilichonse ziko muno sizingachitike koda amaona kuti ukuli chani nde kuli ndi anthu ake amene amadziwa iwo ndi bodza awolo oti tikauze anthu bodza ili kumeko kodera limene lolo amakhala alikozindikira nde kuli ena omwe amongopita watikakoka awatikaonerera nde madera ena ndi anthu ozindikira amadziwa sakakauze kuti njutani mwina kumapita kulibe anthu ozindikira aliko anthu ozindikira ndanena kale nawo akamvera mabodza awo kani ndikukhalapo masonkhanopo chabwino akamvera mabodza awo afuna kanenewo kuti ndi mabodza zambiri nzabodza ndi zingati zomwe kuti tinene chilungamo ndi nyengo ya democracy zomwe anthu andale onse makhala pakatipa adalonjeza ndikuchitika ndi zingati mangofuna utengera na advantage kuti awo akhale pasi timakamba zokuti mundale akulonjeza ndizo ndabwino koma tsiku lomwe alowalo amayamba kusangalala ndi iwowo ndi banja lawo timayiwalana inuyo olomutatukwana olomutamenya anthu inuyo olomutanena lero kuti ne bouncer wa shadow saza kukumbukirani akuyiwalani azakhale personal assistant yemwe adzakhale m'bale wawo driver adzakhala m'bale womwe kusonkhano samabwera opita ku embassy ambassador kusanja kuja inu simaona kulibeko apana zapita ku embassy alimba kwawo samavina nawo ambassador savina nawo amazakhala ambassador savina nawo sayimba nawo ng'ombe amangouzidwa kuti konsekani sayima nawo laini kuti atsogolera kubwera ndi zaombera manja yopita ku embassy amakhala lipe amangozizo tulendo cha ndo wiki ya mawa basi dzina lanu tatumiza kupaki inu kumadabwa ife timapita kusonkhana ndimene zimakhalira ndimene zimachitikira anthu andale amazipanga surround ndi anthu amene akuzona kuti amene alibe chophezo ndiwowo alibe nawo chophezo komanso ali nawo chikhulupiriro ndithu inu ndi makasu timakuuzani ndipo muli madi ndipo ndi nthawi ikubwera tasala chaka tibulani tabali mani
mudzilima potipula popita door to door kapangira kampeni kapotukwana pa Facebook koma simudzakhala ambasada amene ali ambasada alikuwa ophe kusonkhana kuja sababwera sizokunkhuzaso list adapanga kale imakhaza supplies list ya ma CEO adapanga kale list ya ma chair ma body chair ukaenda nawo kusonkhana kuja samavina ndipo simudzaona unoyambana ndi atu yeti bwana chirungamo akuya kuya ndi chirungamo ayi koma ndizona abadapita ku maembasi kumukaona kukhoti kuja dangati kena kwa maka frustrated mampero pachi sana ditenge kupita nanu kuti munakambia zono muzatengana ndikasi basi makasa tete ziti fulani chabwino basi mamaliza teni mene ya zifuwa zake zimezo okay lama kufuna ndiziwe sinanga nthawi yayikubwera kuti mwina muliwe maground anthu tikakumbe chabwino tipite kunkhani ina baba banda Boniga Lindo apereka maula 24 kwa Achakwera kuti achotse mkulu wa immigration Boniga Lindo amala first ndani sonkhano watwankhani komwe iwo waso anena kuti akupereka maula 24 kwa president wa dziko lino kuti achose amenewa akalumu omwe ni mkulu wa immigration pa udindo wawo chifukwa alibe kuthekera kuyendesa nthambi imene yona zolowa ndi kutuluka dziko muno akasiku yamba ganizo limene likubwera lidabwerapo ndi gulu lina koyambirira linali amasogolera anali gulu achina Oliver Nakoma ndazi zawo omwe itachitika nkhani ya ma passport atamva kuti anthu ena pa aupandu alowerera ku immigration system iwo adapanga demand kuti akenzikhale ngoma achotse komanso ujena akalumu achotse kulepherapo masiku mwana apereka akapanga vigil ankanena kuti mu office nthambi zonse za immigration koma vigil imene akanika pa chifukwa zomada pasidwa ndi ma DC akumeneko atika covid achina pink eye zitatero ena adapanga sozionetsero kuyenda ndikupereka kalata yawo kuti akufuna ndi mkulu wa immigration president amene adaperekapo 3 weeks kuti izi ziyambe kuchitika za mapassport koma zikungochitika kumodzi kumwe mpaka napano dziko lonse mapassport sakuchitika nawo sakunthambi yogwira ntchito kumeneko analemba kalata anakumanda akuluakulu ku Homeland Ministry of Homeland Affairs kunena kuti ife tifuna bwana awa achoke amachita izi wani banapezera department achisokoneza 2 magwidwe awo antchito ndosapatsa chikoka 3 mwina malankhulidwe awo wogwira ntchito ife sitikusangalala nawo padali nkhani zosiyana kuti mwina kuyamisidwa ntchito ka anthu ena mwina yamisanthu china 40 zifukwa zosamveka nawosa Boniga Lindo akubwera ndi nkhani tiyo ndi nkhani mweyo ndekukutuluka no nkhani kuti anthu ogwira ntchito ku immigration akuopseza kuti atseka maboda kapena airport dziko muno chomwe chili chinthu choopsa kwambiri maboda ndikomwe anthu amalowa ndi kutuluka dziko linolo china chili chonse chomwe timapanga mdziko muno chimadutsa pa airport komanso pa boda ndekuti zimezi zitsekedwe chifukwa chokuti pakufunika madimanda amene wawa ndekuti dziko linolo siliyenda pamenepo ife timakufuna ndingopempha mtsogoleri wa dziko lino ankanena kuti adzakhala mtsogoleri okumva adzakhala mtsogoleri wa anthu nthawi yakampeni izi zinkalankhuliro chikufuna pano kumva madandaulo sewa ndi chani ndikuwayitana aini akewo ndikuwamva mbali yawo komanso iwo ngati mtsogoleri wa dziko lino ndikukhala nkuunguza kuti anthu andidapasa 3 weeks kuti ayambe kupanga mapasipoti pano miyezi kaya ingati ikutha kuti mapasipotiwo akuchitika chifukwa olongakhale pasipoti idayikidwa 50,000 pasipoti silipa 50,000 sikutuluka komanso silipa 50,000 foti ikuposa chifukwa chokuti anthu akuchoka kuno kupita kulilongwe transport ndi banji olofero ndi banji ukapeze malo ogona kumene kuti iliso 50,000 pasipoti ndiyeno chingopempha kuti zinthuzi ndi za simple zinthuzi ndi za easy awa adatumiza makalata awo awa kunena chakuti tawerengani makalata awo tamva ndi madandaulo opereka Malawi tapita ndimukaone pa ground imene anthu akuzunzikira ku immigration pofuna passport ma business amayi osiyanasiyana aduka dziko muno mapita katenga zinthu kunja drama yangothera kuti passport yawo inapanga expire ayenda bwanji anthu ena akugwiritsa ntchito njira zosayenera kuti akafikebe kandi ku South Africa kuti chifukwa choti kuno ntchito zikusowa afuna akayesere mwayi kwina kuti banja lawo litani likhale bwino kunoko zonsezo ndi chifukwa chokuti
zikungobweretsa mpungwepungwe okuti munakatha kupanga chiganizo within 5 minutes kuti apa tiyendepo banja chiganizo cha 5 minutes within 5 minutes chiganizo ndikulani ndikutheka kodi lonjezo mwina lomwe angafunsa amalawi kunena kuti ponena kuti tidzakumverana amalawi tidzamva madandaulo anu awa si madandaulo amalawi tilekeze pamene basi kodi muzingosiya mafunso chaka chino nje mafunso ifake ndemu kwafusa ichabwino funso lamveka tipite kunkhani ina pamene atitsira funso kunkhani imene tikuchokera kodi bambo Banda tiyambe chonchi masewero ndi amene amabweretsa pamodzi anthu ochuluka anthu okuti mwina ndosiyana zipembedzo osiyana zipani timakakumana ku masewero osiyana masewero ampira ndi zina zotero kumeneku zipolowe sizifunika koma zikuoneka ngati zikukhazikike tsopano zimachitika kodi ndiye kuti kulibe chitetezo chokwanira kodi kulibe ziletso zokwanira amene amachita zipolowe kumpira kodi samangidwa funso limenelo mwina akankhe bwino ndi apolisi chifukwa chokuti apolisi ndi amene amabweretsa bata apolisi ndi omwe amaonetsetsa lamulo zitsatidwa apolisi ndi omwe amagwira anthu amene alosokoneza kumpira apolisi amakhalapo koma mutati muone zipolowe zomwe zakhala zikubwera pakati pa kumpira ndi angati amene amangidwa kumpira palibe koma apolisi amakhala kuti amakhala kumweko apolisi amakhala busy pa gate noti pa gate posabweretsa mtendere koma kuthandizira apolisi ena amathandizira koyesa anthu machinyengo pa gate instead kupita kukaona kuti kodi pamene pakulakwika ndi pati apolisi samakhala kuma stand masiku anowa ndi anthu apolisi akachoka mmageti muja akaperekeza ndalama amakakhala mbali ina yake nawonso kumaonera mpira kodi wa polisi kumalowe police service iko akanena kuti kuli mpira wa bullets ndi siliva amafuna akatandikwa amakata ntchito yawo amayiziwa kuti akukapanga chani chabwino ntchito yawo ndikaonera mpira kapena yokateteza osewerawo kuonetsa kuti obwerawo onse kusaonera mpirawo akutetezedwa kodi apolisi mukamapanga position mumayika malotani chabwino difunso lomwe akuyenera kudzifunsa kumalowe police service iko chifukwa wani tima zikachitika mene zinachitikira za bullets ndi siliva inde timu yomwe itavutike pa fine ndi bullets administration ya bullets kapena aini yake anyasa kupereka ndalama zomwe asomata atalamula pamene amagenda ni mfulu palibe chomwe chitachitika so nyasayo yakhala kuti yapanga kale invest mene anapangira invest mwina Mr. Mpinganjira ku Wanderers akupanga invest kuti ma players asangalale tionere mpira wabwino nyasa yapanga invest Silver ikupanga invest ndiyeno wina akazika genda kena kuziyambe zolipiritsana kena kulipirisa salipira ndi supporter uja tikulipiritsa timu pamene popo tukupanga mtundu wanji kodi kena kososulo mu atienemo akwiya kuti fe dzina lathu sifuna kukhala mbali modzi yokhuza chani yokhuza ziwawo akupeza kuti anthu akupanga izizi sakumangidwa kumpira iya mangodikira chigamulo ngati pa Facebook mene navutikira Wanderers chigamulo cha Wanderers apaso bule siwo naso mbonaona basa tikutuluka fine olakwa sanali maplayer koma supporter wina wache ati kwamba kugenda mabasa ili zimene zijandia pamene kunala apolisi wa matani ntchito yawo ndi yana apolisi anayima kuti tiyamike kuti sanathire kati egasi ndizabwino kuti anapanga management bwino crowd komano apolisi vuto lake samakhala kuma stand ngati ali kuma stand amakhala awiri angapo ochepa pamene kumene kujako mukapita kumaiko akunja mumaona ma stewards apolisi ntchito yawo ndikuyang'ana ma supporter koma kunoko mapeza kuti munthu anifuti atikunyadira kuti timu yakachenya wa polisi zimenezo ndizona kuchita kuonesera wa polisi wapita kuntchito no ndoti chija chatega sija wachigwira yomweyo zimenezo ndizona so tikamakamba zamvero simukamapanga blame mbali kaya kuti matimu mukamayipasa faini mwauze sa polisi ndalama zomwe anatenga ku game match abweze pamakhala percentage yomwe imachoka kumene kuchakupa ya polisi ya chani mukamayipasa faini bulesi ngati mutu ayipase faini ndalama zomwe anatenga apolisi kumpira mene kuti abweze ntchito osanagwire mwina anthu anayo ochuluka ntchito osanagwire ayi chifukwa chakuti anthu amaona kuti kumastandiko kulibeko muzapita kumpira muzakapanga observe mmene zimakhalira kumpira kondi munthu akachita zonesa akachita zowawa asamamagire mukononga mpira mwina awira atatu kuwagwira zilithandiza mukononga
apanga maina matimu apanga kale investment Passport amatopa nazo izo. Kena kwa asikalipira so ndalama za fine oti munthu apaka chipolowe tinakatha kumugwira. Chinaso sulo muka ndifamu igule makamera kumakhana mama pasida apoja. Azingopanga strict azingoyangana kuko. Azingojambula kuti. Azaona kuti wayambisa para. Zoom. Wayambirira nduyu. Azingokhala kuti ali kuma stand kuja throughout akuona kuti chuchitika ndijane. Zipolowe zochitika pati. Azipanga coordinate ndi police. Zokana lokhala chocho. Kugwira awira atatu ya izi zichepa Zasipo. Chabwino. De ndrama ka percentage koma anatenga mubwenze ntchito simunakwanise. Chabwino. Edu. Nditu. Tikapume. Pajainu da polisi. Chabwino da baleyano. Ndimene tuchitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweraso. Chigawo chachiwiri cha gwere kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo mu program ya lero timayamika kumwemwetera kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira program imeneyi komanso pa program ena osiyanasiyana mutitole tiyambepo chigawo chachiwiri takulandira babanda chigawo chachiwiri zikomo kodi chisankho cha ku South Africa chatha bwanji chisankho cha South Africa kuli nkhani patatha zaka 30 amene ndithu chipani chomwe chakhala chikulamulira kuchoka ku ulamuliro wa azungu cha African National Congress kwa nthawi yoyamba chaluza mphamvu zake kwambiri chimakhala mati majority chimatha kuwina pa chisankho ndi 73%. Pa chisankho mmene makhala kwa zathu kwete ndi mmene chimakhalira kuno chosiyana ndi subject ndi topic yayikulu kwambiri mwina tikabwera nayo kuti zafotokoze kuti zimasiyana bwanji zimatani ndiyeno pakali pano zikuoneka kuti yawina ndi 40%. Pamavoti 100 aliwonse yawina ndi mavoti 40. Panopa mopeza nyumba ya malamulo imakhala ma MP 400 yapeza ma MP 159. Ndikomanso ndikuti pamene papa tikaona mene chisankho cha 2019 mene chinayendera iwo adawina ndo pafupifupi 57%. Chabwino. Panopa kukagwa ndi 40%. Zomwe zikupangitsa kuti anthu anene kuti chipani chaluza molalo. Ndale za ku Africa ndizofanana. Komanso zokhumba za anthu a Africa ndizofanana. Ndi anthu akhauti sakukwaniritsidwa ndi zomwe amafuna. Mina kamba kuti kandi corruption fankhani yakulandu corruption yapita patsogolo. Umbava wapita patsogolo. Kusowa ntchito kwapita patsogolo. Kukwera kwa katundu kwapita patsogolo. Madzi abwino akusowa kuzimazima kwa magetsi neni nkhani mdziko limene la South Africa ndi mizina zomwe anthu akuziganizira kuti zomwe zapangisa kuti chipani chimene cha ANC chiluze molalo. Chipani chomwe chabwera pachiwiri ndi amati Democratic Alliance DA 21%. Kena ku chipani china anapanga Jacob Zuma amene wa mu December natuluka chipani chimene cha ANC ndikuyambisa chipani chawo chimene chiso ndi chipani chomwe chikuoneka kuti chasokoneza chabweza zaje chasokoneza mavoti mene adasokonezera achilima mavoti a DPP anasokoneza atachoka ku DPP adachoka ndi percentage sungamunyamuka umatenga anthu pamene achoka na nkhomo nawonso achoka ndi ka percent kawo izijamana zija ndizona olo amafuna zikhanga mwana akuluakulu pandale nambala olo imodzi imafunika pa mavoti ndi voti chisankho china chake mdziko muno cha MP kandi kuti anthu anasiyana mavoti atatu kusonyeza kuti voti imodzi ikuza kusinda chili chose ndiofunika kwa base chipani cha malemya EFF 9% awadenda molalo amangobebesa ndani sona kuti iwowa akapeze majority yokuti apange boma paokha ANC sangakwanitse akuyenera kuti aphatikizane ndi zipani chimodzi cha DH cha MK kapena cha malemyachi nde kulino maganizo siyana so ngati chipani cha Zuma chikuonera kuti iyo chilowa mukuzokambirana kapena mugwirizana chipani cha ANC ngati Ramaphosa angachoke kuti sakhala sogoleri iwo demand yawo ndi imene yoyo sono awa EFF wa aliso ni fundo zawo zoma manena kuti malo ndi zazungu zinthu zazungu tizilande tilande zinthu zimenezo zomwe ndikuona kuti chipani cha ANC sichingagwirizane nazo mfundo imene chifukwa chokuti chuma cha dziko la South Africa chili m'manja mwa azungu
Chabwino. Nde kuli chipani meja DA njomwe chimoneka ngati ndi cha azungu. Tsono anthu akunena kuti ayi kuti tigwize chipani cha DA khangati nyozo anthu ankati zunza koma izo ndi ndale amakambirana koma luvoti panopa akamba ndi chipani meji cha DA. Kuti akambirana zotani kuti apange boma la mgwirizano kumeneko kusasafirika. Limene zayendera chawina chipani chimeji cha ANC koma ndi ma percentage ochepa kuti kuyendetsa boma kuwavuta afune kuti aphatikizane ndi chipani china pa zipani zomwe zabwera musizi nazonso zili madipandi awo ndekwa nthawi yamba tiona boma la mgwirizano ku South Africa kuti liyenda azitha bwanji akaphatikizana musavutanso ya ndekuti akhala kuti apanga majoli boma lawo la mgwirizano aphatikiza mapesenja awo ndu yakhala pamodzi chabwino chabwino ziko moko basi tipite ku nkhani ina bambo Banda zaka 30 tili pa democracy tinyadire kuti tili pa democracy di ndi thumba lozaza ndi zinthu zambiri pa democracy yathu fa democracy yo inayambira nzaka za ma 508 ndi 507 BC kumeneko ndi ku Athens afike pano timati dziko la Greece ndipo kwambiri komano inamba kudziwika kwambiri nzaka za ma 1828 kufika ma 1926 pomwe dziko la United States ameneyo lidanena kuti ife ndondomeko yendetsa boma lathuli likhale ili. Tsono mu democracy ndi pomwe mumakhala zinthu zambiri mumalola maganizo anthu mumalola zipani pomatha zaka zomwe masankha kaya 5 kaya 4 kuti anthu azivota boma lomwe akulifuna amene wachita bwino majority ndi amene amalamulira pa nthawi imeneyo. Ndipo mu democracy simuzapeza mtsogoleri okomera wina aliyense sizizatheka nanga si inu ndino achipani chine ndachipani mafuna chino chipani changa teno kuti ine sindikakukomere sindikakulandireni olotapanga chakoma chabwino mwina kwa inu sichingatani sichingakoma komano tikaona mbali yathu ya democracy ziko muno sitingachita bwino sitinganenese kuti mbali yonse tinachite bwino tili mbali zosiyanasiyana ndikamba mbali zonse tikaona pa democracy yokhaya kuti mwina tuone mmene atsogoleri athu eti mwina kupatsana mphamvu za ulamuliro kuti ndife okhwima bwanji mutati muone pomwe Malemu Kamuzu Banda adavomereza kuti kubwere matipati anthu ndikuvotera nyali kukana tambala ndikuvomereza imeneyo kunali chiyambi cha democracy kupanga chisankho cha 1994 ndikuvomereza Malemu Hastings Kamuzu Banda kuti ndagonja imene inali democracy abakira alowa anthu ena mchipani mwanayambisa nkhani ya third term kukakanika kuti azipitiriza imeneyo inali mphamvu ya democracy ndikuti kutani kukhazikika adabwera Bingu adabwera kenako adatisiya padali mpungwepungwe omwe anthu ena ankafuna kuti constitution iponderezedwe mwina ikepo munthu wina koma democracy ndiomwe idawina amayi adalowa adaluza kwa Peter Mutharika adavomereza tidabwera mchaka cha 2019 Peter Mutharika adawina anthu ena adapita ku court lidalengeza kunena kuti chisankho chichitikeso akuluakulu maiko aku Africa kuti chisankho chichitikeso atsogoleri ena sangafune koma kunoko amene ankalamulirawo adalolera komanso chimandisangalatsa pa nkhani iyi ngakhale samayikamba adalolera sadachite matukutuku adavomereza chisankho chitachitika ndipo adalola zotsatira bata ni mtendere zipitirire anthu amapanga kampeni mino bwino ku Zimbabwe nthawi ina ananenapo kuti chisankho chichitikeso koma amene anamenyedwera IMDC nthawi yapo kuganisangira pala chisankho kuchikana chachibwereza kuti sitipitakonso kukenya so nthawi yake zinachitika mpaka na munthu kuchinyanyala chisankho koma kunoko kaya Peter Mutharika ali ndi zawo koma ine pa nkhani yokhayi mene Peter Mutharika ndi anapangira behave atanena kuti tivoteso ine ndi matayira kantengo ndi atsogoleri ochepa Afrika omanga vomere kuti okay tinawina tinalumbira ase mboma ndi mokoma ine mboma ine anthu andale
nonena kuti tiye tiloleso tiye tipangeso ndikulolera like that zinthu ndikuyenda chonchi si chinthu chamasewera iya sizikachitike kuyonse amene ajawa funika ulemwawo kaya ndi zawo ani chanifemba ndi magamba chani chilungamo chokhachoka komano vuto linokokhala kuti maboma wakamachoka zitukuko simapitiriza ndifake vision 2020 idakanika kupita patsogolo zimakhala kuti pamene zonse zakamuzu zidaoneka ngati zoyipa atalowa abingu zidaoneka ngati za UDF zonse zoyipa alowa amayi zidaoneka ngati za DPP zotani zoyipa atalowa apita pomwe no panabwera nonkhani yomakhuza mwina 2063 tiyambise 2063 agenda tikhale ndikuti zitukuko zizipitirira alowa achakwera akupitiriza ziti zomwe ziti chifukwa nangase anthu andale wamanena kuti mukamapitiriza chitukuko chanu sakupanga zawo akupanga zaife kulibe golosale kulibe chipani chomwe chindi golosale chimatenga ndalama kumapangira chitukuko cha dziko lino ndalama za chitukuko cha dziko lino zimachoka ku misonkho kapena ndakakongola ndalamazo tidzabweza ndifeyo kapena ana athu kutsogoloko zimakhala choncho kapena ena kangotipatsa zaulere zimakhala choncho fake mati chitukuko ndi chawina aliyense koma chachikulu mu democracy mwathu Katangale wapita patsogolo Katangale nde wakula kwambiri komanso olemera akungolemererabe pamwamba pa amphawi umphawi anthu sukutha umphawi ukupita patsogolo olemerawo ndi anthu ochepa zomwe zimapangitsa kuti anthu amphawiwa azikwiya 40 awawawa akupanga Katangale ndikumangona kuti chuma chikhale ndi okha amene ali pasiwa adzikhala kuti akuziaopa kuti ma big man akhale ndi mphamvu zomwe zikuvuta mu democracy yathu komanso zinthu zambiri kumanga zinthu za substandard kungomanga basi ndalama zofuna zilowenthu komanso ife anthu ayinaka ife ndi vuto democracy sitinayimvese tawolonga zinthu mu dzina la ufulu kuti kodi democracy ndi chani tikufunika mindset change kuti zinthuzo tizimvetse bwinobwino edu nkhani mozi mwina munayiwala nditanena tisanamalize koti liyambaso kumva mlandu wa Akase Muchilumpha oti ankafuna tikulanda dziko kupha Professor Bingu wa Mutharika muzaka 17 zapitazo mlandu omwe ndalowawo mkhoti kandi kawiri kena kudakhala kena kukhoti lidanena kuti mlandu utu basi kuti Akase Muchilumpha atanena kuti ndikufuna 24 billion kuti mundipepese boma la Zambatukaso latutumuka nakapempha khoti lija kuti fale yabereso mlandu ujaona tauja ndiyeno khoti la ikapa 16 September mpaka pa 20 September masiku 4 kuti lizayambe kumva nkhani imene iyi ndithutu limene zilili Akase Muchilumpha akunkhotakota aku Central Region andi chipani chawo cha ADD yowa pakatipa alandira anthu ochoka kupipi anakhala vice president mnthawi ya 2004-2009 amene sanadyerere vice president pang'ono pomwe ma house arrest amene adatumidwapo ulendo umodzi vice president tumidwapo ulendo umodzi ku faction anayitanidwapo kawiri kokha adali dani wachipani cha DPP nthawi imeneyo ati ankafuna kupha ate kulanda dziko munthu mmodzi ankafuna kulanda tikazimva zambiri ku khoti kuti bomalo panopanda kuti mina lapeza umboni ndizakhala zaka 17 kapena mwina umboni wapezeka izozo tikazimva mulandu ukarani ukayamba imene nkhani ya Akase Muchilumpha idakhalira ndithutu tathokoza tilekeze pamenepo zikomo zolengeza za kumapeto zinezi chabwino tathokoza kuti mwatizukutira nkhani zathu za lero kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede tiyamike kuti munali pamenepo kuyitsatira program imene ife pano timangobwera kuzangulankhula chilungamo kukambapo kuti kodi nkhani zikukhala bwanji zikuchitika motani chenicheni cha nkhanicho ndi chiti kungolankhula chilungamo chokhachokha wosaonjezera wosachosera amene amatizukutira nkhani kuthamanga ndi kukafufuza kuti kodi zikuchitika motani ndi kuzakamba pano mene zikukhalira ndi bambo Steve Kondobanda pa makina panali Wonderful Chaipa pa FCC Wonderful Chaipa imweyo pa kameranso panali Wonderful Chaipa imweyo ndi Zache Maxwell Frank pitirizani kuonera ma program ena otsatira ine Selina Dumbula tapita gwede